السلام عليكم ورحمة الله، أهلا ومرحبا بكم في حصة اليوم. فاليوم إن شاء الله عندنا درس في الكونجوغيزون، وسنتعرف فيه على le verbe pouvoir. le verbe pouvoir أو فعل يستطيع. ففي هذه الحصة غنتعرف على هذا le verbe أو هذا الفعل في هذه الأزمنة الثلاث اللي هما le présent, passé composé et au futur. فأول حاجة كيخصنا نعرفو أنو لو فيرب بوفوار إت أن فيرب دو تخوازيام جروب. كيف كنقول دائما لي فيرب كينقسمو لثلاث مجموعات، بروميي جروب، دوزيام جروب، تخوازيام جروب. بالنسبة لو فيرب بوفوار إت أن فيرب دو تخوازيام جروب، يعني كينتمي للمجموعة الثالثة. أيضا هاد لو فيرب سو كونجوغ أفيك لوكسيليار أفوار، يعني فاش كنصرفو لو فيرب بوفوار في لو باسي كومبوزي كنستعملو معاه لوكسيليار أفوار أو بيان مساعد أفوار اللي هو جي، tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. هاد لو فيرب لي هو لو فيرب بوفوار الا عندي فشي فراز او فشي جمله وكنتابعو فيرب واحد اخر كيكون الانفينيتيف، فيرب الانفينيتيف. اكزامبل tu peux entrer. tu peux donc tu peux هو لو فيرب بوفوار مصرف لو بريزون، entrer هو فيرب الانفينيتيف. دونك دائما لو فيرب بوفوار تيكون تابعو فيرب وداك لو فيرب تيكون الانفينيتيف، يعني ما مصرفش. الان نمرو نتعرفو على لا كونجوغيزون تاع لو فيرب بوفوار او بريزون او في الحاضر. je peux، je peux. tu peux، tu peux. il peut، elle peut. nous pouvons، nous pouvons. vous pouvez، vous pouvez. ils peuvent، elles peuvent. je peux، tu peux. il peut، elle peut. nous pouvons، vous pouvez. ils peuvent، elles peuvent. دونك هذا هو التصريف نتاع لو فيرب بوفوار او فعل يستطيع في الحاضر. دونك جو بو لا تيرمينيزون هي او او اكس، tu peux لا تيرمينيزون هي او او اكس. دونك جو بو بحال tu peux. il peut لا تيرمينيزون هي او او تي. كيف كتلاحظوا زولنا او او في او اي ار وعودنا ب او اكس، او اكس، او او تي. بالنسبه لنو ف لا تيرمينيزون هي او ان اس. vous pouvez la terminaison هي ez. ils peuvent e u v e n t. donc هذا هو le verbe pouvoir au présent. بالنسبه je peux كتعني استطيع، انا استطيع يعني في الحاضر في le présent. je peux استطيع. tu peux انت تستطيع او انت تستطيعين. tu peux. il peut هو يستطيع. elle peut هي تستطيع. nous pouvons نحن نستطيع. vous pouvez أنتم تستطيعون. ils peuvent هم يستطيعون. elles peuvent هن يستطيعن. دونك هذا هو التصريف نتاع لو فيرب بوفوار او بريزون. الان مرو نتعرفوا على التصريف نتاع هذا لو فيرب في الباسي كومبوزي. دونك لا كونجوغيزون تاع لو فيرب بوفوار او باسي كومبوزي هي كالتالي جي pu. كيف كتلاحظوا عندنا لوكسيليير افوار بلس pu. دونك كيف قلنا ديجا انو لو فيرب بوفوار كيتصرف مع لوكسيليير افوار في لو باسي كومبوزي. دونك جي pu، tu as pu، tu as pu. il a pu، elle a pu. nous avons pu، nous avons pu. vous avez pu، vous avez pu. ils ont pu، elles ont pu. بالنسبه لا كونجوغيزون تاع لو فيرب بوفوار باسي كومبوزي بسيطه وسهله، كنديرو غير لوكسيليير افوار وكنضيفو عليه pu. دونك pu ما كتغيرش مع جو، tu، il. دونك كتبقى دائما pu. دونك فهاد لو فيرب بسيط وسهل. جي pu لوكسيليير افوار بلس لو بارتيسيپ باسي اللي هو pu. tu as pu كذلك هو مثال لوكسيليير افوار بلس لو بارتيسيپ باسي pu. Donc, j'ai pu، tu as pu، il a pu، nous avons pu، vous avez pu، ils ont pu. On tape le nôtre quand t'as pu، ماشي pi، mais pu، pu، u، pu. D'accord ? Alors, بالنسبة لجي pu، هي
Istata'tu. يعني في الماضي istata'tu. J'ai pu. Tu as pu. يا أنت استطعت. أو أنت استطعت. Il a pu. هو استطاع. Elle a pu. هي استطاعت. Nous avons pu. نحن استطعنا. Vous avez pu. أنتم استطعتم. يعني في الماضي في الماضي استطعتم. Ils ont pu. هم استطاعوا. Elles ont pu. هن استطعنا. Donc هذا هو la conjugaison تاع le verbe pouvoir au passé composé. الآن مرة نتعرفوا على هذا le verbe في le futur يعني في المستقبل. La conjugaison تاعو هي كالتالي. Je pourrais. Tu pourras. Il pourra, elle pourra. Nous pourrons. Vous pourrez. Ils pourront, elles pourront. Donc, le verbe pouvoir au futur, la conjugaison تاعو هي je pourrai, tu pourras, il pourra, nous pourrons, vous pourrez, ils pourront. فبالنسبة le verbe pouvoir في le futur qui ولي pourrait, مع je qui ولي pourrait. كنزول V, كنعودها بدوز R, AI. Pourrait, deux R, AI. Tu pourras, aïdan, deux R, AS. Il pourra, la terminaison hiya, deux R, A. Nous pourrons, la terminaison, deux R, ONS. Vous pourrez, deux R, EZ. Ils pourront, deux R, ONT. Fin de savo, benisba, le verbe pouvoir, le futur, ma katabakash, ve, kanaoudou, hab, deux R. D'accord, ma je, tu, il, nous, vous, il. Donc, d'aïman, kanzoulou V, kanzoulou hab 2R. Ben nisba, je pourrais, il a rentrèche moua trèche ma harfie, katiani, sa astatiyo. Yani, sa astatiyo fil moustakbal. Ou alakin, fil l'oral arabie, ma kanzoulouche sa astatiyo. Fil français, kaina, kanzoulou, je pourrais, yani, astatiyo fil moustakbal. Ou alakin, hna fil l'oral arabie, kanzoulou, مثلا, يمكنني, ou بإمكاني, ou سأتمكن, ou سأكون قادر. داكور الان غنمرن جزء اكزرسيس او تمرين باش تعودوا على الاستعمال في لو فيرب بوفوار في الازمنه الثلاث اللي هما البريزون الفيتور والباسي كومبوزي. الوغ هنا عندنا دي فراز او جمل. هاد الفراغات غتملؤهم ليا بلو فيرب بوفوار على حسب المطلوب واش في البريزون الفيتور باسي كومبوزي. داكور دابا غنقراو هاد لي فراز من بعد وقفوا لا فيديو قوموا بانجاز الاكزرسيس ونرجعوا باش نصححوا. لا فراز الاولى je ne, le verbe pouvoir présent, pas travailler dans le bruit. Nous, le verbe pouvoir au futur, venir vous voir la semaine prochaine. Pendant ses vacances, Amina, le verbe pouvoir au passé composé, faire le tour du monde. Tu, le verbe pouvoir au présent, ouvrir la fenêtre. Il, le verbe pouvoir au futur, acheter un nouvel appartement. Tous les garçons, le verbe pouvoir au passé composé, monter le poney. Vous, le verbe pouvoir au présent, m'aider s'il vous plaît. Alors, pour la vidéo, comment bien j'ai l'exercice, on a déjà besoin de ça. L'exercice. La phrase Lula, je ne, le verbe pouvoir au présent, pas travailler dans le bruit. Benisba, le verbe pouvoir au présent, mais je, roi, peu. Je ne peux pas travailler dans le bruit. Donc, je ne peux pas. La astatiro. Je peux. Y astatiro. Je ne peux pas. La astatiro. Travailler. L'amel. Dans le bruit. Fit dauda. Donc, la astatiro. Donc, je ne peux pas travailler dans le bruit. La astatiro. L'amel. Fit dauda. Nous, le verbe venir. Le futur. Mais nous, quoi? Nous pourrons venir vous voir la semaine prochaine. Donc, nous pourrons, قلna hiya, yumkinuna, المجيء, venir, yumkinuna المجيء, لرؤيتكم, ou لرؤيتك,
الأسبوع المقبل. Pendant ses vacances, Amina, هنا le verbe pouvoir au passé composé, فهنا Amina كتعود لي البرونون بيرسونيل elle. Donc le verbe pouvoir في passé composé مع elle هو a pu. Donc pendant ses vacances, Amina a pu faire le tour du monde. Pendant ses vacances, كتعني خلال إجازتها أو خلال عطلتها, Amina a pu, يعني استطاعت Amina, faire le tour du monde. القيام بجولة حول العالم. Donc le tour du monde, هي جولة حول العالم. Pendant ses vacances, Amina a pu faire le tour du monde. خلال إجازتها, Amina استطاعت القيام بجولة حول العالم. Tu, le verbe pouvoir au présent, مع tu هو, tu peux. Tu peux ouvrir la fenêtre? Tu peux ouvrir la fenêtre? تستطيع فتح النافذة؟ La fenêtre هي النافذة. Tu peux ouvrir la fenêtre? Il, le verbe pouvoir, le futur مع il هو, il pourra. Il pourra acheter une nouvelle appartement. فقلنا il pourra, كتعني يمكنه. Acheter, شراء, une nouvelle appartement. شقة جديدة. Tous les garçons, le verbe pouvoir au passé composé, monter le poney. كنا les garçons qui عودوا لي le pronom personnel il, il le pluriel. Tous les garçons, le verbe pouvoir, le passé composé مع il ou bien les garçons, هو ont pu. Donc tous les garçons ont pu monter le poney. Tous les garçons, كل الأولاد, ont pu, استطاعوا, monter le poney, ركوب على المهر. كل الأولاد استطاعوا أو كانوا قادرين على ركوب المهر. Donc tous les garçons ont pu monter le poney. Le poney هو الحصان الصغير أو المهر. Vous, le verbe pouvoir au présent, مع vous هو vous pouvez. Vous pouvez m'aider? تستطيع مساعدتي؟ S'il vous plaît, يا من فضلك. Donc, كيف قلت لكم في بداية الحصة أنه le verbe pouvoir دائما le verbe qui يكون تبعو يكون à l'infinitif. غتلاحظوا هنايا travailler à l'infinitif, venir à l'infinitif. يعني le verbe ما مصرش هو verbe à l'infinitif. Donc, il y a travailler, venir, faire, ouvrir, acheter, monter, aider. Donc, دائما le verbe qui يكون تبع le verbe pouvoir كيكون ما مصرفش. وبهذا كنوصلوا لنهايه الحصه. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس نتاع اليوم. تعرفنا على لو فيغ بوفوار او فعل يستطيع, شفناه في لو بريزون لو باسي كومبوزي او في لو فيتور. فكيف كنقول دائما لا كونجوغيزون كي خصها تحفظ ماشي تفهم. فكيخصكم تحفظوا الكونجوغيزون تاع هاد لو فيغ, سورتو انه كيتستعمل بزاف في الكلام الفرنسي. وصلنا لنهايه الحصه ونتلاقاو في الدرس المقبل ان شاء الله.